Европерчу адамийн бакъонехула йолчу кхело Эстемирова Наталина ерах лаьцна бина сацам къовсаме баьлла. ХӀетахь арахьарчу агентийн могӀаре яьккхинчу бакъонаш ларъяран «Мемориал» юкъараллин Соьлжа-ГӀаларчу офисехь болх беш яра иза. 2009-чу шарахь товбеца беттан 15-чохь Ӏуьйранна лачкъийна йигира Эстемирова Наталья ша ехачу цӀенна гергахь лаьцна. Иза яйначул тӀаьхьа уггар хьалха иза лаха арабевлларш бара цуьнан белхан накъостий. Шайна кара а бина, шаьш хеттарш дира цара хиллачунна теш хӀиттинчаьргара. Цара дийцарехь, кӀайчу ВАЗ машен чу а тоьхна, Наталья дӀайигира аьлла. Масех сахьт даьлча бакъонаш ларъярхочун дакъа карийра «Кавказ» олучу федералан некъан 100 метр дехьа йолчу хьуьнан йистехь. Эстемирова ерах хаам хӀетахь Оьрсийчоьнан президент хиллачу Медведев Дмитрийга а кхечира. Шен пресс-секретарехула цо тӀедожийра зуламхошна шога-таӀзар дар, и ер дуьйзира цо бечу балхаца. Цуьнга хьаьжжина дара Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана дина дӀахьедар. Бакъоларъярхоша дийцарехь, юкъараллин кхеташонан куьйгалхочун даржера Эстемирова хьалхо дӀайоккхуш, Кадыровс цунна кхерамаш тийсина хиллера. Муха хилла евзаш хилла бакъоларъярхо йийча, Ӏедалхоша йина карзахе реакци кеста дӀатийра. Къилбан федералан гонашкарчу талламан комитетан коьртачу урхалле кхачийра бехк-зуламан гӀуллакх, амма цунах пайда ца белира. Эстемирова ер доьзна ду цо бечу балхаца аьлла талламо 2009-чу шарахь дӀахьединехь а, цул тӀаьхьа ши шо даьлча дийца даьккхира, тӀемалоша бина бекхам бу бохуш. Делахь, муьлхачу тӀемалойн бекхам бу бохург къасто ца дитира талламчаша. Кхин цхьа ши шо даьлча, таллам сацийра. Цул тӀаьхьа Эстемирован йиша а, белхан накъостий Европерчу адамийн бакъонашкахула йолчу кхеле бевлира. Марсхьокху беттан 31-чохь кхело сацам бовзийтира, Эстемирова ер таллар эвсаре дацара аьлла. Оцу бахьанашца ЕСПЧ-н кхело тӀедожийна бакъонаш ларъярхочун йишина 20 эзар евро дӀало аьлла. Москварчу Ӏедалхоша бехк-зуламан гӀуллакхан йолу материалаш шайга кхачийна ца хилар билгал а доккхуш, оцу тӀегӀанехь Европан кхел дуьхьал хилла Эстемировах ер долу жоьпалла Ӏедалхошна тӀехь дита. Бакъоларъярхойн дог даьлла оцу кепара сацам барна. Царна хетарехь, гӀуллакх кхачам болуш теллина ца хиларна дина кхело оцу кепара хьесап. Ийза а ца луш, майра Нохчийчохь болх бинчу тӀаьххьарчу бакъонаш ларъярхойх яра Эстемирова. Бух боцуш дуьхьал догӀучу бехк-зуламан гӀуллакхашца, Ӏазапашна дуьхьал къийсамаш латтабора цо. Толлура нах идор, кхел йоцуш нах байар. Сталинан депортаци кхаьчна нохчо вара цуьнан да. Ша Эстемирова ГӀалгӀайчохь дуьнен чу яьллера. ТӀаьхьа арахьара агент леринчу Москварчу Хельсинган тобано еллачул тӀаьхьа совгӀат дира цунна бакъонаш Ӏалашъяран декъехь.